princezu! Čekaj, pa što to radiš? Budi mirna, draga moja, tvoj spasitelj sam ja i spašavam te od ove zelene zvijeri. Ej, to je moja princeza! Nađi sebi svoju! Molim te, čudovište, zar ne vidiš da sam malko zauzet tu? Gle, stari, ne znam što ti misliš ko si. Da, baš nepristojno, olala. Dopustite da se predstavim. O veseljaci! Bogatima kradem, siromašnima dajem. Mene uzmi sebi. Zbog toga se ne kajem. Kada me treba spasit, poletim ko lud. Koji frajer? Mislio lud. Čagica. Voli romantične šetnje u slatku malu djevu. U stvari želi reći da voli dobru Djevu! Kad dogar na brdu zgrabi da mu za brdu, to je zlo. To je zlo. Ljepotica i zvijer, strašno ljuti me to. Ljuti ja to. Ovaj bodež moj, sarit ću mu sad. Gledajte me svi, jer taj ogar baš je Mrzim falš pjevanje. Ti mala!